Professor Macazarena, менің келіп отырған себебім Серікжан ағаға араша сұрап отырмын. Өйткені мен Серікжан ағаның жақсылығын көрген адамның бірімін. Менің аты жөнім Алмагүл Зейнеп Ғабиден қызы. Қытайда жалғыз інім қалған, сол інімді 9 ай үйрену лагерінде жатып шықты. Осы арыстың арқасында, Серікжан ағаның ақыл көрсету арқасында сол інімді шығарып алып отырмын. Айтыңыз, шығар, қараша. Мен Серікжан ағаның бостандықтан тезірек басын арашалап алуын, жанымызға тезірек оралуын үміт етемін.